Vjatoslav Safovaiko hinnangul on komplekteerimine õnnestunud paremini kui eelmisel aastal ja on tekkinud olukord, kus väljakule saamiseks on võistkonna sisemine konkurents. Kui ettevalmistus aega, kuidas midagi ise rahastatud? Sibul. Nelkon on kirjas juba. Pätlas ja kartul täppis. Hirs. Ja, 16 on hirs. 11 on hirs. Köömen. Köömen, jah. Köömen. Köömen. Manna. Kaerahüpped. Need on need kaerahüpped paksud. Okei, küll, et on. Jah, täis ära kaerahüpped. Klätsed. Lambaväed. Mis asi? Seitse on mis asi? Seitse, näed seal. Kahe, kuus on kaneelipulgad. Viis on tatar. Neli on... Kus-kus, et juba. Kus-kus, jah. Kus-kus-kus-kus. Ei kirjutada. Või oota, oota. Riis. Ootatud. Riisai. Riisai on, jah. Hoopis. Valge riis. Pika teravine. Sushi riis. Need on kruubid või kruubid või kuidas neid nimetatakse? Kruubid. Miks see sama asi vist? Kangud on peenemad. Ja et ometi loorberit teile puhuga ma ei jääks. Ainus. Kaks minutit läks teile ainult. Tagasi!